Jag såg till hava allar átrúnaðir nakað felags. Vi fleste átrúnaðun bygger til dømes til goten, og i flere átrúnaðun en bók, grundliggjandi og mynduløgje. Fleste átrúnaðir røyna øysni at sværa nøkna av store spurningunum og i løyvnum. Hva vi her, hva skulle vi, og så framvegis. Men det korsne tveir grundliggjandi munur millum kristnu trúnna og allar aðrar átrúnaðir. Ein avgerandi munur i innihaldi og ein avgerandi munur i trúvirði. Det fyrre innihaldi. Om vi maler vi brøyen pensle, vilja allir átrúnaðir i grundini vísa okkun menneskjon, hvordan vi skulle røyna at klintra opp til goden, etla onkursvekna gjera okkun verd. Vi skulle gjera etla vera så vi vinna til som hesen átrúnaðurin sier vera endamale. Flere átrúnaðir tåsa miskun, men så snurra seg kortini og sørsta enda at strempa etter at gjera seg verdan til øyna edlæra gaukjenning. Kristna tryggven snurr seg hinvegin ikkje hvordan vi klintrar opp til gods, men tvørst imot at god kjem nyer til okkara. Tjatnen i kristna bådskapen at høvespersonen, Guds soner sjálfur, kom nyer av hjørna for at vinna okkon fruja etgång til gods, just hui jeg vet ikkje mekna det sjálf. Jesus sier, han som gjer syndina trælur tja syndina. Vi ørnåren klarar en syndare og til vi øll, ikkje at lada vera vi et synda. Vi ikkje frals og avhengig som vi halda. Vi mekna ikkje sjálf at vinna opp til gods, sier altså Jesus. Og han sier òsne, veveren. Ongen kjemer til gods til færen utan vi mer. Ikkje så at ongen krøver seg til okkara lustførste, men poenget at Jesus kom for at leve opp til disse krøv fyrir okkon, og så gjerne dodja fyrir okkon, som båt fyrir vi ikkje mekna det sjálv. Jesus bøyti plass vi okkon. Og hetta bøyti galdande for øyn og kvønn som vil tryggva Jesus. Det vil si, luita av at Jesus og hever gjørst hetta fyrir okkon. Og så stad kan heimsens største syndar i òsne vera kristen. Ongen skal gjøre seg verdan, til vi trunni at Jesus han eller hon Guds egna barn. Ongen annar átrúnaður hever en god som sjálfur gjeve sitt liv for at bjarga enda som noen futjendun. Ongen annar átrúnaður hever så sterkt kærlags hodtak. Átrúnaðir kunne tåse en kærlagsfotland god, men best kristna tryggven sier god kærlagje, som enda offrar sitt egna liv for at bjarga som noen futjendun. Hetta var syndum det innihaldsliga. Men for det 17 òsni en grundliggjande munur og trúvirði, mellum kristnu trúnna megin og allar aðrar átrúnaðir. Ongen annar átrúnaður kan nemlig vísa av egna vitni og i hópatale som sjálv hava seg at høvespersonen sin opp fra deion, og såleis vann av menneskjans størsta trúbeleika sjálvun deianum fyrir okkom. Såleis prekva han òsni at han verlig han sier seg vera. Flere egna vitni fyrir deian til at de ville ikke takke det atter uise, at de selv hadde seg og vært sammen vi og nå med vi Jesus og svar hans etter opprørsene. Ja, men her var flere átrúnaðir ikke fjepparar som til røyere affær og i deian fyrir det tar tryggva, jo, men det en grundleggjande munur. Egna vitne til den opprørsene Jesus fyrir ikke deian fyrir okkur som de tro til nokkur annar samført de da. Nei, de var dripen, til de ville ikke takke det atter uise, at de selv velgjødde seg og hårst og nå med vi Jesus etter opprørsene. Det en grundleggjande munur. Og her træt hendingane i Bibelen, og i større mån farnar fram og i allmänna rummen, av verelion søvlion støvun, vi verelion søvlion personen frammanfyrir en fjöld av fölkje. Så kristna tryggven grundleggjande, örvuse enn allar aðrar átrúnaðir, bæði i innihaldi og trúvirði. Det er kanska sympatiskt, ta som sier at ymsu átrúnaðirnir og i grundene bæra ymskar suger av til sama sannleikanon. Det er så humauit at ein átrúnaður sier seg hava rætt og allar hinnar fara skøyvar. Men boja nu, det ikke nettopp at halda seg hava allan sannleikan, at sia at allar átrúnaðir og i grundene bæra ymskar suger av til sama, det ikke akkurat lukka humauit. Hvor trygg vi at kristna tryggven sannare enn allir aðrar átrúnaðir. Jeg så ikke nir av aðrar átrúnaðir, tog han hava nekk godt, men jeg veit at ongen av tøymon en livande frelsare. Ein som fyrst av røynon kærlega døye fire mine synder, vann mer til som jeg ikke mekni at vinna med sjálvan. Og så gjerne røys opp atter fra deion og syrde fire at hundratals vittne fingda vi, som lever i det og lover mer at jeg møter mer usunne rujtje til at han dævren kjemer.
tog det øysene sagt, som onker har sagt, at kristna tryggven og grundini ikke en religion, men en relation til personen Jesus. Kristna tryggven sjåvandi øysene en atrúnaður, men først og fremst et personligt avledes lufssamband vi Guds son sjálvan. Han gjørdest menneska og viner okkara.